Nunatsinni meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut amerlasuut nakorsamit misissorneqarneq ajorput. Tamanna meeqqat illersuisuata suleqatinilu nunatsinni sumiiffiit 40-t tikeraareerlugit uparuarpaa. Paasisimasarput maluginiagarpullu ajoraluartumik tassa imaappoq nuna tamakkerlugu meeqqat kannguttaatsuliorfigineqarsimasut misissortissinnaanngitsut. Allanittaaq nutaarsassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatsinni meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut amerlanersaat nakorsamit misissorneqarneq ajorput. Tamanna meeqqamut eqqunngitsuliortumullu paasissutissanut kingunerluuteqarsinnaasoq meeqqat illersuisuat oqarpoq. Nunatsinni sumiiffinni amerlasuuni meeqqamik kinguaassiuutitigut atornerluisoqarsimatillugu nakorsamit misissuisoqarneq ajorpoq. Tamanna meeqqat illersuisuata Aviaja Lyngip aarlerinartippaa. Paasisimasarput maluginiagarpullu ajoraluartumik tassa imaappoq nuna tamakkerlugu meeqqat kannguttaatsuliorfigineqarsimasut misissortissinnaanngitsut. Tassa illoqarfinni mikinerni nunaqarfinnilu ajoraluartumik amerlasuutigut taanna ajornartorsiutitut naapipparput. Meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimaneranik eqqartuussivimmi suliami uppernarsaatit atorneqarnissaat pingaaruteqarpoq. Meerarli nakorsamit misissorneqanngikkaangat pinerluttumut uppernarsaatit innarlerneqartartut Aviaja Lyngip erseqqissaatigaa. Uppernarsaatissat taakku misissuinersaat aamma tunngaviusussat tammarsinnaapput, taavalu eqqartuussivimmi atugassat aamma taamaasilluni annaaneqarsinnaallutik. Meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluinerit nalunaarutigineqartut ukiuni kingullerni ima amerlatigisut uani takusinnaavarput. Meeqqalli kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimanerinut suliat nalunaarutigineqanngitsut amerlanerungaatsiarsinnaasut politiit ilimagaat. Meeraq kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasoq aatsaat nalunaarutigineqareeraangat politiit peqqinnissaqarfimmit misissuisoqarnissaa piumasarisinnaavaat. Taamaaliornikkut uppernarsaatissat pineqarsinnaasarput. Amerlasuutigulli kingusissukkut nalunaaruteqartoqartarnera uppernarsaatissani katersuinissamut ajornakusoortitsisarpoq. Kinguaassiuutitigut atornerluinerup kinguningaatsiaani amerlanertigut aatsaat nalunaaruteqartoqartarpoq. Meeqqamiillu uppernarsaataasinnaasut amerlasuutigut sivikitsuinnarmik atasarmata taamaattoqartillugu uppernarsaatit tammartarput. Meeqqamik kinguaassiuutitigut atornerluisoqarsimatillugu uppernarsaataasinnaasut qulakkeerumallugit timikkut misissuinerit siusissukkut pisarnissaat ajornanngippat ullut ikittuinnaat qaangiunneranni misissuisoqartarnissaa politiit pisariaqartippaat. Ukiukinnerugaangamik sukkanerusumik mamittarput, taamaammat meeqqamiit uppernarsaatissat amerlanertigut tammarsimasarlutik sukkanerpaamik iliuuseqartussaavugut. Politiinit ilanngullugu, utoqqatserpunga, erseqqissaatigineqarpoq meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimatillugit video atorlugu meeqqamik piaartumik apersuinerit uppernarsaatitut pingaartinneqarnerusartut. Meeqqallu apersorneqarnerat amerlanertigut siulliunneqartartoq atornerlugaaneq misissortinnerlu imminnut tapitartuunneqannginnissaat anguniarlugu. Sammisamiiginnassaagut. Politiit kinguaassiuutitigut atornerluinerit nalunaarutigineqartarnissaannik qaammarsaasalernerat kinguaassiuutitigut atornerluinerup ammasumik eqqartorneqarnissaanut paquminarunnaarnissaanullu iluaqutaassasoq Qasigiarmiu Nukannguaq Grønvold meeraalluni kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasoq isumaqarpoq. Nukannguaq Grønvold ullumikkut 38-nik ukioqarpoq, Qasigiannguanilu najugaqarluni. 11-nik ukioqarnerminiit 14-inik ukioqalernissamit tungaanut Nukannguaq sungiusaasuminit kinguaassiuutimigut atornerlunneqartarsimalluni oqaluttuarpoq. Ajortuusoq nalusimavara. Taamalisareernermalu kingorna puiguinnarusuttarnikuugaluarpara. Taavalu eqqarsartarnikuusimallunga qaangerumaarlugu. Kisiannili taamaattoqarnikuunani aatsaat aamma sumi eqqartortalerakku aatsaat qaangernikuuara. Meeraalluni sungiusaasuminit kinguaassiuutimigut atornerlunneqartarnermi nalaani saaffissaaleqisarsimalluni oqarpoq. Taamanikkut iliuuseq 14-nillu akornanni ukioqarlunga nalusimavakka suut periarfissarinerikka. Meeraalluni saaffissat nalunartorujussuusarput inganuusuttuaraallunilu. Paasisaareernerata kingorna eqqartortalersimavara nalunngisannut angajoqqaannut allanullu. Aatsaalli meeraqatini alla kinguaassiuutimigut atornerlunneqartarsimanini pillugu politiinut nalunaarutiginnimmat Nukannguaq 14-inik ukioqarluni anaanani peqatigalugu politiinut nalunaarutiginnipput. Kinguaassiuutitigut atornerluinerit nalunaarutigikkit ikiussavatsigit. Taamaattumik politiit kinguaassiuutitigut atornerluisarneq pillugu ullumikkut qaammarsaaniarnerat iluaqutaassasoq Nukannguup qularinagu oqaatigaa. Iluaqutaanissaa neriuutigeqaara. Assullu neriuppunga atornerlugaanikut aamma sumik saaffiginnissinnaajumaassanerat inortuusoqanngisaannarmat. Nukannguummi meeraanerani inuusuttuaraaneranilu kinguaassiuutitigut atornerluisarneq aamma sumik eqqartorneqarneq ajorpoq. Kingunerisaanillu meeqqat atuarfianni atuarnermi nalaani meeraqatiminit qinngasaartittarsimalluni oqaluttuarpoq. Inuusuttuaraaninni misiginikuuara qinngasaartittarlunga. Angummi atornerlugaanikooriarama angutinoortuunneqarlunga ilaatigut qinngasaartittarpunga. Qinngasaartittarnikuuvunga. Taamaattumik kinguaassiuutitigut atornerluisarneq aamma sumik eqqartorneqarnerusariaqartoq eqqartornissaatalu paquminarunnaarnissaa Nukannguup neriuutigaa. Uannut aningaasatiginikuuvoq annertoorujussuarmik. Oqiliallaatigisarnikooraaralu aamma sumik eqqartortaraakku, kanngusuutiginagulu eqqartortarnera. Kinguneratigut maluginiartarpara oqiliallassimallunga. Nukannguaq Grønvold anigorsinnaanngisaminik Naggussakkut gigteqarami 2009-mili ullumikkumut siusinaartumik soraarnerussutisiaqarpoq. Angajoqqaajusinnaavoq. Kinguaassiuutitigut atornerluisarneq pillugu qaammarsaallunilu paasititsiniaajuartoqassasoq Nukannguaq Grønvoldip aamma neriuutigaa. Taamanikkut uanga saaffissaqarnikuunngilanga kommuni eqqaassanngikkaanni. Meeqqat atuarfianni neriuppunga aallunneqartalerumaartoq paasititsiniaanerup tungaatigut. Ajornartorsiutit pillugit saaffissaaleqiguit Tusaannga 801180-imut sianerluni imaluunniit 1899-imut SMS-erluni attavigineqarsinnaavoq. Tusaannga ullut tamaasa nalunaaqutaq 4-niit 10-p tungaanut ammasarpoq. Saaffiginninnermilu kinaassutsimik isertuussisoqarsinnaalluni. 1000 koruunit ukua ilumuunngitsut Nuummi pisiniarfinni akiliutigineqaqattaareersullu inuit marluk pinerlussimasutut pasineqartut Sermitsiaq.AG-p allaaseraa. Qaammatini marlunni kingullerni aningaasat pappilissat pinerlulluni suliarineqarsimasut akiliutiginiarlugit atorneqarsimanerat pillugit Nuummi politiinut sisamariarluni nalunaarutiginnittoqarpoq. Aningaasaasat pinerlulluni suliarineqarsimasut pillugit nalunaarutiginninneq siulleq pivoq neriniartarfimmi januaarip 18-ianni. Taassuma kingorna Nuuk Centerimi aningaasanik akiliiniartoqarsimaneranik marloriarluni politiinut nalunaarpoq. Kingullermillu pisiniarfimmiit februaarip tallimaanni nalunaarutiginnittoqarpoq. Inuit marluk pasineqartut imminnut ilisarisimanersut politiit maannamut oqaatigisinnaanagu Kalaallit Nunaata Politiivini pigaartut pisortaat Søren Bentsen Sermitsiaq AG-mut oqarpoq. Inuit 4500 sinneqartut soraarnerussisiaqalernissamut akiliutit pillugit Akileraartarnermut Aqutsisoqarfimmut maanna saaffiginnissimapput. Akileraartarnermut Aqutsisoqarfik soraarnerussisiaqalernissaq pillugu oqarasuaatitigut immikkut saaffiginnittarfimmik akeqanngitsumik januaarip 20-ani pilersitsivoq. Soraarnerussutissiaqalernissamut akiliutit peqqaarneqalermata suliat oqarasuaatitigut ornigulluni imaluunniit qarasaasiakkut saaffiginnissutigineqartut amerlasoorujussuusarput. Kisianni unikaallaaleraluarnerisa nalaani taanna oqarasuaatitigut immikkut saaffiginniffiusinnaasoq pilersinneqarmat saaffiginnittartut amerleriarujussuaqqittut malugaarput. Akileraartarnermut Aqutsisoqarfiup pisortaata tullia Sivert Larsen oqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen nunatsinni uuliasiornissamik pisinnaatitsissuteqarfinnik nutaanik nittarsaasiartorluni Texasimi Houstonimiippoq. Naalakkersuisut siulittaasuat uuliasiornermut ingerlateqatigiiffinnut immikkut saqqummiineq ammarpaa. Nunalerineq uuliaqassuseq pillugit misissuinerit inatsisit piumasaqaatillu saqqummiuppai. Peqatigisaanillu oqaatigisariaqarparput uuliap piumaneqarnerata ukiuni tulliuttuni annertusiartornissaa naatsorsuutigineqartoq. Nunarsuarmi nukissiuutit amerlasuut uulianit gassinillu atuitillugit Kalaallit Nunaat allatulli uulianik gassinillu piiaasinnaavoq avammullu tuniniaasinnaalluni. Kim Kielsen tusagassiuutinut nalunaarummi taama oqarpoq. Danmarkimi Dansk Folkepartip Savalimmiormiut kalaallillu sakkutuujusussaatitaasalernissaat pillugu aalajangiiffigisassatut 2016-imi saqqummiutereernikuusani sapaatip akunnerata siuliani saqqummiuteqqippaa. Sakkutuujusussaatitaanerup naalagaaffeqatigiinni tamanut naligiissumik atuutilernissaa anguniarlugu sakkutuujusussaatitaaneq Kalaallit Nunaanni Savalimmiunilu atuutilersikkusupparput. DF aalajangiiffigisassatut siunnersuutimini taama allappoq. Siunnersuutaa Folketingimi 2017-imi aprilip qaammataani oqaluuserineqarmat Danmarkimi taamanikkut naalakkersuisuinit Folketingimilu partiinit allanit itigartitsissutigineqarpoq. Savalimmiormiut kalaallillu sakkutuujusussaatitaalernissaat Savalimmiuni Kalaallit Nunaannilu naalakkersuisunit kissaatigineqanngilaq. Danmarkimilu naalakkersuisut tamanna ataqqivaat. Sakkutuujusussaatitaalernissaat massakkorpiaq pisariaqarsorinngilatigulu tunngaviussaqarsorinngilarput. Dansk Folkeparti maanna misileeqqippoq. Inatsit maanna atuuttoq 1912-imeersoq maanna pissutsit taamaanerannut tunngaviuvoq. Inatsimmi tassani ima allassimasoqarpoq: Savalimmiuni Kalaallit Nunaanniluunniit inunngortut Danmarkimi nunasisimanngippata sakkutuujusussaatitaanngillat. Urimeligheder i historien, vi skulle have gjort anderledes. For eksempel, hvis jeg var DF'er, så ville jeg have gjort det meget anderledes og stemme imod hjemme. Partiillu aalajangiiffigisassatut siunnersuuteqarnerminni siullermitulli namminersorneq pillugu isumalioqatigiissitap nalunaarusiaa 2003-meersoq innersuussutigaa. Tassani naalagaaffeqatigiinni inuit ataatsimoortut pingasuusut illersornissaqarfimmut upalungaarsimaniarnermullu ilaasariaqartut erseqqissaatigineqarpoq. Ineriartupiloortoqarnera isigalugu Dansk Folkepartip kalaallit Savalimmiormiullu sakkutuujusussaatitaanermut ilaatinneqanngiinnarnissaat eqqarsaateeqqissallugu pissusisimasoorsoraara. Inuiaqatigiilli pingasut naalagaaffeqatigiinniittut tamarmik illersornissamut upalungaarsimanissamullu ilaasariaqaraluarput. Illersornissamut ministeriusimasup Claus Hjort Frederiksenip Savalimmiuniittut Kalaallit Nunaanniittullu sakkutuusussaatitaalissappata ukiumut 1,5 aamma 3,6 millioner koruunit akornanni aningaasartuutaassasoq nalilernikuuaa. 习近平通过视频 Kinami præsidentip Xi Jinpingip nualluummut coronavirusimut pinaveersaartitsinissamut sullissivik Beijingimiittoq ullumi pulaarpaa. Sulisullu aamma tassani naapillugit. 我代表党中央 Sulisunut allanullu peqqissaanissaq anguniarlugu ilungersorlutik suliaqartunut ataqqinninnera qujamasunneralu partiip qitiusoqarfia sinnerlugu apuukkusuppara. Tamatuma saniatigut coronavirusimik tunillatsittut pillugit kisitsisit nutaat ullumi aamma saqqummiunneqarput. Inuit 40.000 sinnerlugit coronavirusimik tunillatsissimasut maannamut paasineqarpoq. Nualluullu inunnit 908-nit toqqutigineqareerluni. Nualluummik tunillatsinnikuusut 8,2 procentii ajorunnaarsimasut Kinami oqartussat aamma nalunaarutigaat. Tunillatsittut 1,3 procentii iluarsisartut januaarip 27-anni nalunaaruteqarnermi oqaatigineqaraluarpoq. Kinamili katsorsaanerit iluatsilluarnerisa kingunerisaanik iluarsisartut amerliartortinneqartut peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuarmiit oqaatigineqarpoq. Thailandimi illoqarfimmi Nakhon Ratchasimami angutip sakkutuup pisiniarfissuarmi arfininngormat aallaasersornerani toqutaasut 26 eqqaaniarneqarput. Sakkutooq 32-nik ukiulik pisiniarfissuarmi aallaasersortoq politiinit aallaaneqarluni toqunneqarpoq. Saassussinermulli suna peqqutaanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Sooq taamaaliorsimasoq naluarput, kamarujussuarsimarpasipporli. Illersornissamut ministereqarfimmiit Kongtip Tantravanit Reutersimut taama oqarpoq. Saassussinermi inuit 57 ikilerneqartut politiit aamma nalunaarutigaat. Kjolinik kusanartunik minnerunngitsumillu filmiliornerup silarsuanik nuannarisallit unnuaq aliikkutassaaleqinngillat. Oscarinnatsitsinermi pisarnertut soqutigineqarluarpoq. Oscarinnatsitsisoqartalerneraniillu ukiut 92 qaangiuttullu oqaluttuarisaanermi immikkuullarilluinnartumik pisoqarpoq. Tassani filmiliaq Parasite filmilianut tuluttut oqaasertalerneqanngitsuni siullersaalluni Oscarimik nersornaasarneqarami. Parasite sisamanik Oscarinnappoq ilitsersuisut pitsaanerpaatut, manuskriptiliat pitsaanersaattut, nunat tamalaat akornanni filmiliat pitsaanerpaattut, ataatsimullu isigalugu filmiliat pitsaanersaattut Oscarinnalluni. Tamatuma saniatigut allarpassuit nersornaaserneqarput. Ilaatigut arnani pingaarnertut inuttaasuni isiginnaartitsillaqqinnerpaatut Renée Zellweger filmiliami Tudym pingaarnertut inuttaasutut Oscarinnappoq. Angutinilu Joaquin Phoenixip filmiliami Jokerimi pingaarnertut inuttaanini Oscarinnassutigalugu. Isserujussuartarnerata kingunerinik takussutissat ilaat uku kusagineqarlutillu alutorineqarput. Ukioq mannami silap mannguumisarluni isserujussuartarnerata kinguneranik Qaqortumi illuni kussukkat aatsaat taamak angitiginerat maluginiarneqarpoq. Danmarkimilu silasiorfik naapertorlugu suli kussugarpassuaqarnissaa ilimagineqarsinnaavoq. Tassami suli avannamik anorersuarlunilu isserujussuartarnissaa ilimasaarutigineqarpoq. Assorsuaq kusugaqarpoq. Ukioq manna nalinginnaanngitsumik illuni kusugaqarnera maluginiarneqarpoq. Issangiarsinnarluni imaluunniit masannaartuliorsinnarluni issilipiloortarami taamaalluni kusukkat annertusisaqaat takisoorsuanngortarput ilaa nunami tullutik. Aatsaammi taamak kusugaqartiginera maluginiarneqarpoq. Tassa maaniileramali ilivikkunnili aatsaat. Maanna ajoqalerama aatsaat taamaatillugit takuakka. Ukioq manna aamma aatsaat taamak issitsigalunilu anorersuakkajunnera maluginiarneqarpoq. Tassa aamma taanna malunnarpoq. Piffissami ilaatigut sivittajaalagami. issittaqaaq ingammik avannilersillugu. Ukiarmi, ukiaq tamaat isseqanngissinnarluni issilipiloorami. Aamma aatsaat taama issitsigillugu immaqa maaniilerami takuara. Tassa anorliaq aamma malunnaqaaq sakkortusiartorput. Ukiumiit ukiumut anorersuartaraluartinni anorersuartarnerani sakkortusiartornerit malunnarpoq. Sulilu taamaakkallassasoq Danmarkimi silasiortut ilimasaarutigaat. Der er både mere sne og kulde og blæst på vej. Suli nittaallertarlunilu issillunilu anorersuassaqarpoq. Sila allanngorartartussaasutut isikkoqaraluartoq taamaattoq Kalaallit Nunaata annersaa issikkallartussaavoq. Naqitsinisaffiup aalaakaasumik Canadamiit Davis Strait aqqusaarlugu Kalaallit Nunaata silaannaanut apuuttarnera issitsitsillunilu avannamik nillertumik anorlertitsisarnera taamaaneranut pissutaasoq silasiortoq nassuiaavoq. Jamen, det er det. Der har jo hele vinteren ligget en kuldepol og svinget der mellem, eller hovedsageligt hen over Canada. Tassa taamaappoq. Ukiuunerata annersaani silaannaq nillertoq Canadap silaannartaani aalaakaasumik inissisimavoq. Sapaatillu akunnerata uuma ingerlanerani Davis Strait aqqusaartussaavaa, taamaalillunilu Kalaallit Nunaata kitaata sineriaa tamaat issitsissallugu annermik Paamiut Nuullu avannaa issinnerpaassallutik. Issilipiloortarnerat kingorna. Kujataani aamma suli issittussaanera piareersimaffiginiarneqarpoq. Sungiunniartariaqassavarput. Siullermik immaqa qularnanngilaq aamma silat taamatut allanngoriartornerani sakkortusiartuinnarnissaa aamma ilimanarpoq. Illillu illoqarfinni qassinik ississanersoq silassami ilimasaarummi Paninnguaq Kristiansenip tassuugu saqqummiussassaani takusinnaavat. Uagut aqagu taamaalerpat takoqqissaagut, qujanarlu isiginnaarassi.